Ispetor de l'Enel, sa fo, ghe sparo? Prima ghe do na man de pache. Eh, ispetor, parlemo però le mane in scarsela, eh? Go provà na olta, gavea le braghe bagnade e me son brusà el cicio. E comunque no te me paghi le bolete, ma te si sempre col PC sui porno. No, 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 pian, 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 adeso ghe spiego. Sa femo, go quel blu nel mirin, ghe sparo? Cojon, quel son mi, fermo. Ecola lì, veito, l'è la bionda, l'è colpa sua, no me le dà mai, e mi me arangio co YouPorn. Sto fiol de na roia. Basta co ste scuse. Fermo, fermo, varda, te stè pestando na merda. No l'è mia na merda, l'è el nervoso che me parte da soto i piè. Paga le bolete o te sparo. Ispetor, me trema el braso! Scolta, mi schei no ghe n'ò mia, le bolete no te le pago mia, basta. E alora te fo sparar. Forsa, sparaghe! Che cechin sfigà! Testa de caso!